Jael, Nico, Ibig, Beth, Lando, Rick, Brando, Father. Sige. Nakabuhat ako sayop nga butang, nadara, nakasala. Aanong kuman nga mapasaylo ako, ngan may balik ang pagtapo da akon. Nadara, aanong kuman, nakabuhat ako. Nadara, aanong ko ay balik ang pagtapo. Ayan! Kainin! Di mo kita nagkakaduruhan din yung pag-tiktok. Kinanglan praktisan tayo ng maupay para maging ganado itong gawas, di ba? Angay lang. Ano? Agay. Ano ba? Angay la, ano kay para di mapulit pag-edit. Huwag kami nakasarap yung pag-edit. Ganado itong gawas, di ba? Angay lang. Ganado. Maging ganado itong gawas, di ba? Angay lang, no? Para direk makurhindur pag-edit. Uy, upaya naman pag-edit ha para dumamot atong followers and likes. Oh, sige na, sige na. Practice na kita para makabalay na kita. Naihan na lang kita yung urong-utro. Makahagay na kita. Ano mo na balito? Sige na. Gusto na kita. O sige, oy, ano daw, pwede ako itong prende? Ay, sos, ayaw nila. Baka kamaliwat hindi rin masayo. Che! To reject in the middle of the mall. Steez on deck, make your girlfriend. Hala, muray kita sabutan oras. Nakulpan kita. Balitaw, okay lang. Basta nag-enjoy man kita, di ba? Kaya ikaw manggod la ito, baga nakakaiha. Masayop ka manggod. Bagan, puros wala ito ni Imutiil. Hoy, excuse me ha. Bisan sugad la ako. Mahusay man liwat. Balit, bagat misay, tusay. Che! Oy! Ikaw han. Ops. Oh, Kudos. sige na. Sakto na ka mo ito, sige na. Bangin iba't mga tuwan ito na. Bangin dilipan. Magkadilapan ka mo, ha? Hoy, dire pa. Dilapan. Mga kung pala kita, rap, mga 17. Di- Baga mga... Bayan ko nung Bangin magkadilapan. magkadilapan ka mo. Bangin iba't mga... Sakto na ka mo ito, sige na. Bangin. Ibabat mga tuwan ito, ha? Bangin ma-develop it filmin Simba niya. ko, Roy. Ay, tatago ako kay bangin maglilinti. Amo na. Ay, yung patayo duha. Oy, basta ako yan na ha. Sigurado, pag hiabot ko ha balay, matapugod ako nitong busa ni mama. I like to die. Bahala na't busa. At least, tapos ka na mag-enjoy, di ba? Hagwilay ka. Kahumanan kalipay, kasakitan sapit. Well, sugad talaga. Magkambal talaga tira. Natalie, kabaraka. Idudulong ka anay namon para diri ka maduruhan ti mo pagbusayin mo mama. Oy, Brent, iba ito na akong mama. Dirito na mamatin esplikasyon. Permila ito ya correct. Ha? Always right? Sugad? Upaya lang ito nga inyo turitik.
Upaya la ito nga iyo TikTok ha. Upaya good nga iba ito hingadtuan ito. Nga iba ha it gawsan ito. Ma, kanan eskwelahan ito nga amon gimbubuhat. Kaparte ito napon usa nga project. Ito namon usa nga subject. Ada, upaya good la ito nga rason. Diri baya ko natapon it imo ba nga kaupod. Ma, Labi na good ito nga usang lalaki. Ito nga Brent. ha? Anay daw. Anay daw. Iba good it akon pag-abat. Anay, may relasyon ba ka mo ito nga lalaki? Mag-uyab ka mo ito ni Brent? Ma? Waray pangani ka mo magpakatapos sa pag-eskwela. Umentra na ka mo ito nga uyab-uyab. Ma, magsangkay kami O ni pahayagod lang aging bibinuwaan mo ako data di ha? Ma, O magkaklase pahayagod lang kami. aging bibinuwaan mo ako. O pa... Oh, ano nalutan niyo dilito ni Natalie? Kaya papahimat mo lang kulaya. Nga dere good hiya maglinuro. Ha? Ano nga maglinurong? Nga magtuhay hiya ton iya pag-aram. Para magkaadahin tuhay nga panginabuhi. Ay, Roy, manda ikaw, Bet. Kaya mga diri ka naman la tumapo, diti mo anak. Diri ka dito maglilinurong. Magtutuhay gadman ito nga bata. Hinahaot lang. Pero ito nga pag inupod-upod ito nga iya mga classmate. Very good ako na ayon hiton. Ano? Kaya na nato, enter kita. Ano pa page 2 pala? Page 2 ang pala. Oh, okay, sorry. Kau na ka di ubos. Ah, dito table waris Tarik itik pala. Table waris. Ayaw na lang pag-intindihan mo, Mama, Natalie. Makaberido liwat ito mga yakan ni mama. Sumo. Kay Sumo. Maharap ka man, kay wari ka na mayara ka niyong Mama. Asa man alaya pyramid, di ba? Oo man nga ni. Pero, maaram ka ba niya sa rin kanina? Nga diri daw yan natapo da iyo nga ako mga upod. Ha? Nga labi na good kuno haimo Brent. Tawaray. Kaya naman ka, no? Ano man nga rason? Ang buta iya. Makairinit talaga ni mama. Sumo? Ay na nga na pag ginaringin. Ayaw bang pinanhunahunahan iya mga yakan. Sige na, katarogin na lang ito. Ito nahunahan na lang ni mo. Amo na ito mga karesyon kanina. Asya nalat isipa. Ay, masusugad na la. Ay, Natalie, kahuman mo di da kaunit pamahaw. Ipalit ani ako yung panakot at tindahan. Naubusan naman ngayon ang kitahin panakot. Kuy, ma, hipapa na la. Malilate na ako. Kinalan ko na magdali. Ano? Mo papa ito na akong susuguon? Kaupay ni mo. Ano man tayo mo gindadalian, ha? Na temprano pa man. Herayo pa ito oras at ibong klase. Ma, may kasabot ko. Makarawot ko magkinulat hira akon. Sarit, makadin ako, ma. Oh,
Hoy! Hoy, Natalie! Inkaupay daw! Hoy, ayos ka, good girl. Gindalaghanan mo imo mama? Hagi, kay magtikang na nga ni itong, agi, matikang nga ni. Matikang nga ni hinso. Matikangan, makatikang. Kang na nga ni itong, Ha? hagi, kay, Gindalaghanan mo imo mama? hagi, kay makatikang nga nin sugo. Sunod-sunod na ito. Sarit, naiskapo na ako. Opay kay... Oray ka mapakdulan mo pag dinali. Hapit na good. Uy, diyan ha. Birthday ni Sunshine. Invited ba yung kita? Party naman! Wow! Ay, ano daw? Diin man. Ano nga oras ito ng imbitasyon? Sa hotel. Whatever it takes to get there. No, I won't drop you like everybody else does. Kampay! Uy, hala. Pagkat natamaan na daw ako, guys. Ano na, Tali? Natamaan na ako. Kaya pa ba? Ha? Kaya pa ba? Ha? Ay, grabe. Uy, ako gihap ada, pero, uy, Marisyo, ha? Kapit akong feelings. I'm free! Uy, adi pa hinahingan na. Kinahanglan ubuson tayo ni Sky is the limit! Ilim kita! Tali, ano? Kaya mo pa ba? Kaya ba? Ha? Diri na, ada. Pwede sumandigan na hihay mo kadali. Bagan, nahihilo man ako. Oh, oo pa. Sige, sige. Santig lahon. Sige na. Sige na. Uy, Nico. Sige nung tagay. Ganado yung pag-ito. Buk na, Tali. Oo, pinapagiran mo ito. Ano ba nga akong ginahabat? Kaya kuhat ka ni Natalie. Ano ba? Natalie. Natalie. Ano ba? Ayaw ito. Natalie. Ayaw. Natalie. Aray, ma. Ano na di nga oras, Natalie? Ig-oruli pa ba din tuhay nga babae? Kababae mga tao. Nauli kang kaagahon? Nga di kang himparte? Na hin... Uli kang kaagahon? Nauli kang kaagahon? Kanti kang hinparte? Nanimahin makaharubog na remnan? Kita! Pagkukurumsan ko kunit
kakorupson kung ganito nga babae ka. Durog ko nito na akong kangaralson na imo nga animal ka. Animal ka. Mama, pasaylo ako. Wari ako nakasabutan oras. Paunan ho ka makakasabot. Nga nahubog ka man ha? Nan waray ka batasan? Waray ka manarit? Nanulurong na kami didihin in pagkinabara ka kung nahingain ka nga babae ka. Ngayon, nga dito ka Henrisyo! Dito ka Henroyhak nga animal ka! Masakto na. Sakto na gud ha? Sakto na gud ha? Gusto na! Nakastigohan ka mo, Mama? Oo, Brent. Mopay na lang ginhawian niya ni Papa. Kaya di rin ko na kuundangan ni Mama yung kastigo. Brent, anahitabo aton. Usapay ito nga ako nababarakan. Nga nahahadlukan. Kaya, Natalie, Ano man ko magbunga, ha? Papatayon ko na ko ni Mama. ano? Natalie? Uy, mauna na ko iyo, ha? Uy, ayaw anay daw. Kaya nagdadali ka man. Timprano pa nga ni. Laika, maalam ka na. Di rin ko pwede mag-ini, ha? Binantayan ito na akong oras. Ano? Grounded pa ako kan Mama. Nang kinahanglan sumunod ako kay... Mahalo ko di rin ako makagawa sa balay. Mapreso ako. Ay late to girl. Prisuhon ka nga ni. Bibisitahon ka nila namon. Gandadad anhin isnakon. Baliw! Agoy, kaubi man pagbuhat. Upay man lang pag kinaturog. Pero, may dako klase. Iperito ko na ito na kung kaliguringan pagbuhat. Ay, mapera ko din doon. Okay, ginsusuka-suka man ako. Masukagod ako. Natalie, anong resulta? Brent, Oh, kaya nga nagtutuwa ka man. Anong resulta? Sumati ako. Brent, nahadlok ako. Kaya ano? Borod ako, Brent.
Ano? Magano ako. Papatayon ako ni Mama ini. Magano ako, Brent. Natalie. Balka! Ano ini nga imong gimbuhat datan eh? Waray ka huda-huda! Ma, sakto na! Ibal ka! Sakto na, Ma, sakto na. Ano di mo pagsugad datan eh? Ano? Duroy na among paniguro ay mga matagang kay maupay nga edukasyon. At maupay nga kabubuason. Pero ano hindi ka imong gimbuhat? Ano hindi? Ano hindi ka imong gimpapalo sa amon? Usa nga kaaraw-dan! Pakaano! Mapatay ako yung kabido ang imo natan eh. Mapatay ako! Ikaw ito'n mapatay ako! Pasaylo ako, Ma. Pasaylo ako. Diraw! Diri ko ikaw mapapasay. Nasuga din ang nahita mo, Ma. Pasaylo. Diri ko ikaw mapapasay, lunatan eh. Maayaw ka na, maayaw. Diri ko makakarawat, diri ka imong ginbuhat. Solid gawas. Gawas! Mama, ano? Gawas din ini gaaman pa ni Malay. Diri ko nakaruyag kubita mo. Diri na! Di ka gina. Pabati. Waray na ako anak nga natani. Mama. Patay na hinatali! Mama! Patay na akong anak nga natali! Mama. Pa, singa gani mga tira ko niya paiwasan din niya palay. Makay naman lako pa. Makay naman lako. Papa, buligi ka na ko. Buligi ako pa. Kaya istorya ka ni Mama, please. Please, pa, please. Ginguba mo na amon niya para imo maupay ang kabubuason na tali. Gintagan mo yung sakit na dugan. Sakit na kasing-kasing. Sakit na huna-huna. Gimbido mo kami ni imo, Mama. Oh, Papa. Kung anong desisyon ni imo, Mama. Waray na ako may himo. Papa! Titindungan ko na itabuhato, Natalie. Di ra ako mabayahin mo. Brent. Ayaw ka baraka, Natalie. Bubuligan magkita tao. Ito na akong mga kaganak. Di ba, Ma? Pa? Oo. Di rin naman ito pupugan kaya ada na. Tikang niya na. Ani ka na maukoy haamon Natalie. Kaya dili ka man na naging kakarawat ta iyo. Dinhi ka mabalay nga hiton ako anak. Nga dato na mo gyapon pag anak. Salamat, Mama Eva. Papa Brando, salamat. Ayaw na pag tinuhok, Natalie. Ayaw na pag tinuhok.
Pero magpapadayon kong pag-eskwela para magkaada ka mo yung pagkabuhi. Nga makaglugarin ka mo ni Brent para hiti iyo pagtukod yung pamilya. Salamat, Mama, Papa. Mga salamat. Iba, O, tala. Ayusan na niyo itong mga gamit nga kwarto din. O, sige na, babayaan ka muna mo. Tana, Brando. tana. Mahumang ka mo nga da, sunod na lang nga diha pangaunan para makapangaon kita, Brent. Natalie, Oh, oo pa. Natalie, sige na. Sakto na. Yun na pag tinuog. Pasensya na. Diri ko na napupudngan. Unta, sugad iti mo kaganak ito na akong mga kaganak. Diri ako nirig sa likuay. Unta harawato lagi hapon ako nira. Natalie. Ano ta akong bubuhaton nga mapasaylo ito na akong mga kaganak, Brent? Ako. Ay, ano't akon? Ano ta akong... Natalie. Ano ta akong bubuhaton? Nga mapasaylo ako ito na akong mga kaganak. Nga makarawat ako nira balik. Ano ta akong bubuhaton, Brent? Ani ka man lang ay naruwang. Kanina pag nagbibinili ng mo sulod. Ha? Ginano ka din eh. Nagpapahangin la, Brent. Kaya ano nga, ginbiling mo man ako. Oh, masarit unta kayo mo nga malakatan ako. Ha? Makain ka man. Ganito ka na, Nico. Nakikiupod mang gudiya ka din nga tuwa takloban. Mapatakloban ka mo? Oo, Natalie. Ano man, may damo ipapalayon? May damo karagig papalit? Waray. Pero ayaw kong pag inihangad to, ha? Pag ikabalik, liwat ka mo dayon. Oo, ikabaraka. O sige, malakat na ako. Balik na luwat nga to ha, sulod ha. Paglalamakun ka nga da. Sige na, nadi na ako.
Paghinay ka mo. Oh. Maupay na lang. Nga wari ako pabayin ni Brent. May nagihapon ako na ukyan. Gasi ko hadto. Nga kalsada ako mag-uukoy. Pero, haluyuhin eh. Diri ko naghihapon ako namumutang. Ngimimingaw na ako kan mamagan papa. Maihaay na nga wari ako kikita ira. Ano daw lakon? Sugad lagi pera akon. Ay. Tikang yan ah! Uray na ko anak ka natali! Patay na inatali! Patay na ako na anak ka natali! Mama. Pasaylo agad ako. Pasaylo ako ningakon na buhat. Pero ayaw gad ako niyig sa likway. Waray gad ako niyon tapak. Sorry. Waray gad ako niyo pakawara ayaw kinabuhi. Ayaw. Waray ka na ko niyig sa likway. Ayaw ka na ko niyo pakawara ayaw kinabuhi. Ma. Papa. Brent, Kaya ano, ma? kay istorya doon maupay hinatali. Pero hindi naman ito nagiinugtok. Ha? Ano ba ito na itatabuha iya? Dire ba yung maupay nga nagsisinuga niya ito? Maupay kung dire burod. Apektado ito't bata iya tiyan. Kuan man kun, ma. Dira niya nalilikayan nga, dira maguna-una niya mga kaganak. Ang gimbuhat ba nga, pagsalikway ay Ano? O, mga gudito ma. Di rin nawawara iya una-una itong panitabo. Ay. Girl, cheer up naman dida. Kita ka na. Nalalagas ka na imo pag minasamdong. Way, hilar man to ha. Laika, sugad. Sugad sayod. To ha. Hilar man to ha. Laika, sayod ka ito na akong ginaagian. Dira kong aramin. Dira ko Sorry, good. Diyan na sito. Di, babalik ko yan. Ibabalik ko ng ipor. Laika, sayod ka ito na akong ginaagian. Dira ko andamin mga sugad itong entremis o bisa na nung entremis yan nga panahon. Ano? Pero girl, kinahanglan Dida ka na. Dira ko karing makikistoryan bisa ni no iyo. Tawaray.
Pinbayaan, good man ako. Hi! Uy, hi na to Natalie. Laika. Asos, nag-walk out, ambot kong tikain na duya. Dako na ko ditong gimbag mo ni Natalie. Tumika ka lahan. Waray na mapugni nga han mga panitabo. Mulang? Hindi rin pagod yan makaka-move on. Ay, ano ba to? Kairuman lang ni Natalie. Ano daw, Nico? Ano ba't pwede natin mahimo? Para makabuli kita iya. Kaupay lanera. Nagkakakusleran pagsaring akon nga cheer up girl. Tira rumamahin nga akon ginaagian. Ning nahitabo akon. Kung hairin ni nahitabo, masaring paluot ako nga cheer up girl. Dirila ka mo nakakaintindi akon. Dira ko niyo naiintindihan. Kay diri man ka mo ito na dito na akon kabutang yan ah. Masakit. Nga ginsalikoy ako na akon mga kag-anak. Walay sugagin ka masakit. Pero hiyo ka taimod natli. Salamoy ni nga tanan. Merisi ka imo, merisi. Dili ka na magpapadami pag-eskwela. Pero kaya no, Natalie? Dako na ito na kuntian. Halatado na. Karaw na eskwelahan. Ha? Ikaw na laan itong pagpadayon, Brent. Di na nala ako magpapadayon kung mag-anak na ako. Sa'yo pa rin ngayon mo desisyon, Natalie. Ano nga sa'yo, Brent? Sa'yo nga maundang kapag eskwela. Karuyag mo magpinadayon ako pag sulod eskwelahan. Ngan makita nga dako ito na akong tiyan, nga burod ako, para ako maputusin storya. Ngan para paghusgaran ako itong mga tao. Asya ba? Ano? Oo, sayop ito na akong desisyon. Nga tanan nga desisyon, puro sayop, waray sakto. Ngan wari ko yung makagibabasol ni kundi ikaw. Natalie. Kung wari mo ko labti, di ron tayo ni matatabo akon. Di ron ta ako igsasalikwa ito na akon mga kag-anak. Di ron ta magugubay ito na akon kinabuhi. Pero tungod na imo, ikaw ang nakaguban akon kinabuhi. Ikaw, Brent, ikaw. Singabot mo na akong panluya. Ikaw ang nakasuga din ng tanan. Oo. Sige, ako na. Pero Natalie, wala man ako kumalagi, oh. Gintindugon ko na akong nabuhatay mo, di ba? Kasi nga ani kita, nagtampo. Pero kung padayon ka magbibinasol na akon, ngan padayon ka magproproblema ang pagsalik ko yan, imo mga kaganakay mo. Wala ini nga nga doon pagtampo. Kapailigod ka na magbulag. Sige! Buhat ito! Bulagi ako! Papay nga ako! Total, wari man gani nakakaintindihan yun, nga akong gipapati! Hindi nga akong kasugaran! Salit man, siguro mas maupay na lang ang magpakamatay ako! Ano? Magpapakamatay ako! Total, gimpakamatay naman ako na ako mga kag-anak! Magpapakamatay na lang ako!
Wala man nga pulos nga pagkanak. Waray ako pulos. Gabay na lang ako magpakamatay. Gabay na lang ako magpakamatay. Sakto. Sakto. Magpapakamatay na lang ako. Natalie? Oh. Naghinugtok ka na lang din na Natalie. Brent, Ay pagsiring nga nagpipinanhunaw na kanalautan iyong mga kaganak. diri ko mapudkan, Brent. Masakit, Brent, una-unaon. Ngagin salikoy ako na akong mga kag-anak. Ngagin pakamatay na lang ako nila. Tungod hini. Hini nga nahitabo ako. Natalie. Maululin duro kadugan. Nandiri ko na ako namumutang. Ano ba't angay ko nga buhaton para mapasaylo ako nira? Para makarawat ako nira otro. Natalie. Mag-ano ako, Brent? Mag-ano? Buligi ako, Brent. Masakit na ulo. Haakon unang-una. Haakon dughan. Haakon kasing-kasing. Masakit. Natalie. Ma, naluluin ako yung duro kan Natalie. Diri ko diyan namumutangan na itabuhay niya. Amo na. Kunwari lang ta kayo magpadaran, mapasunaman kinaabot tamon mga lawas. Hindi ron tayo na may tatabo. Tapos na, Brent. Naitabo na diri ang may tabo. Diri na ito may babalik pa. Asya Montedo din si Sir nga daw ritong pagbasol. Imbis nga waray problema, ada kay nagkadalugod. Salit ikaw, kay kamunta ka suga dito, paniguro nga makatapos ka para may danimo may bubuhit yung imo anak nga nasawa.
Natalie, Mama Eva, tanaw po da amon, maninimba kita. Maninimba kita nga tanan. ha? Igsimba ini nga imo kasugaran. Para ka mo magrasyahan. Ngan bangin lah kaluoy ha Ginoo. Good man. Pamatian ito ni mo. Gumaan. Aw gumaan. Ngan bangin lah kaluoy ha Ginoo. Para ka mo magrasyahan. Para ka mo magrasyahan. Ngan bangin lah kaluoy han Ginoo. Gumaan iti mo pamati ngan masulbar na ini nga imo problema. Mama Eva, Tana. Panimba kita. Natalie. Oh, sorry, waray ako. Diyos ko. Salamat nga gindara ko nga niya imo. Aadi ako. Nagangaron pa sa ilo na ako nabuhat. Hausala kapit ikini. Nagbunga. Magiging nanay na ako. Sugad palahin nga edad. Diyos ko. Mabugatin dorito na ako pamati ako dughan. Ngigin sa likway ako na akong mga kag-anak. Tungo na ako nabuhat. Nandira ko nira napapasaylo. Diyos ko. Buligi gad ako. Pamati igad ako. Karawaton gad unta ko. Otorito na akong mga kag-anak. Mapasaylo gad ako nira. Kami ni Brent. Ganito namon magiging anak. Pasayloon ka doon ta kami nira. Puligi ka na ako, Diyos ko. Sige na, Natalie, kaunin maupay. Kinahanglan, maupay ito imo resistensya nga nagbuburod ka. Oo, Mama Eva. Nakakaintindi ako ito nimo ginbabati, Natalie. Diri aro mamay nga igsalikoy kay ito nimo kalugarinon kag anak. Pero kinahanglan, magpakadigon ka. Labi na nga may gindadara ka nga bata. Diri na mababawi ang panhitabo. Ada na iton. Ma, ano man ito angay ko nga buhaton para maiban-iban na nini nga akong gibabati. Natalie, imbis nga magiinugtok ka, magtitinuog, kinahanglan, may baro ka pag-atubangit problema. Paniguro, habisan haluyuhan na hitabo, pwede ka makabawi. Pwede mo pamatuman ang imo hingyap, ang hingyapan mo kaganak. Pamatuman ang imo makabawi. Pwede ka makabawi. Pwede mo pamatuman ang hingyap. Han imo kag anak ka imo. Padayon pag-eskwela. Di man kami ni Brando nga masuportahan ni Brent. Upaya ngan seryosohan niyo ito yung relasyon ni Brent. Pagin responsable ka mo. Tungod kay magkakada na kamuhin anak. Ipakita imo mga kag-anak nga bisan nagsayop ka. Ginbasulan mo na ini.
Ngan andam ka, maniguro para rin maupay niyo nga kabubuason. Pagbulig ka mo nga ni Brent. Total, kamu mga duwa inig. Mama Eva, Ayaw ubusa itong imuurasan panahon ng pag-inugtok. Hin pagtinuok. Tungod na po. Di rin na ito mababawi pa. Di rin na maibabalik ang dati. Salit ka na. Ato ba nga ini nga marigon, nga malipayo na kasing-kasing. Kung makita ka mo ang kag-anak nga, nagpapakadigong ka, nga naging responsable ka, diri rayo nga maihatag niran ira pagpasaylohain mo. Ngan diri gihapon ni rayo, nga kawaton kan karawaton. nahuri nga ni Patons dako lagi. Dako nga tao. Dako nga tao. Ngan diri rayo nga maihatag niran ira pagpasaylohain mo. Ngan diri kung makita ka mo ang kag-anak nga nagpapakadigong ka, kung makita ka mo ang kag-anak nga nagpapakadigong ka, nga naging responsable. Diri hirayo nga maihatag nira ang pagpasaylohain mo. Ngan diri hirayo nga karawaton ka nira in utro kumo ira anak. Mama Eva, asya ko dito takon ginihingyap. Nga mapasaylo ako nira nga karawaton balik nga ira anak. Waray imposible Natalie. Labi na kung permi mo ini ginaampo. Pag-ampo kada adlaw, kada segundo ito mo kinabuhi. Waray imposible ha Ginoo. Tungod kay sugadiha kabuutan nga maluluyon. Mama Eva, Pag-ampo la permi, ngan sarig han grasyan Ginoo Natalie. baby, anak, adi kita simbahan. Masimba kita. Para kita mabindisyonan ngan magrasyahan. Labi na good nga para imo. Nga magkaara ka maupay nga panlawas. Hay na ba yung Papa Brent? Wari pa man kita niya balika din ito na gililingkuran. Hindi na maiha. Matikang na itong mesa. Mesa! Ano ba yung Papa Brent? Ano ba yung Papa Brent? Wari pa man kita niya balika din ito na itong ginilingkuran. Di rin na maiha magtitikang itong misa. Natalie, Oh, alin na ako. naiha ka man. Kay Kuhan, ginsi ko pa natin sa rakyan nga tricycle. Bangin manggudiri mo ka parking, watikitan kita tumiko. Ngayon. Oo, kaya naman na. Uy, kari. Ako naman makarga ka, maybe. Ibangin kakapoy ka na. Sige. Kibaga buyag man ni baby. May kaloro ko. Aring nga sa manin nga itong baby. Nalipay nga ginkarga niya, Papa. Salamat, anak, ha. Dira ko ni mo papagulan. Baga na kilala ko itong boses, Brent. Hirumabang ang Papa. Ay, nila mga papa. Tika nira ito natin dapit, Brent. Dili kita lingkod rin. Waray nga din halingkod. Tena. Mama? Op. Papa? Adi kami ni Brent. Kaupod naman ni baby. Kita ako. Baby, kita ako. Adi ray mo lolo nga lola.
Uy, pagkasuko man ako ni tagtangin nga bata. Pwede ko ba kargahon bata? Ita ko na po. Oo, ma. Pwede, Agoy! Kabuyag man ngayon ini nga baby. Oo, ma. Buya ko din baby. Ma, salamat. Papa, salamat. Salamat po iyo. Ay, mati kang nag-miss. Oo. Oo. Anela, ako lang ito makargay niya baby. Magpapasalamat kita nga tanan sa Diyos. Hiniya na nga grasya nga ginhatag niya aton. Pagpasalamat kita nga tanan. Oo, ma. Oo.